Duarbagori constituency arlo Karbi Rong Asar Amei kepadopon. Duarbagori constituency keparlo Deithor Mini Stadium along kedo-an arong asar atum pen pini niphai tarik 18 Tharipo 2022 arni Karbi Rong Asar Amei padopon. Mei along Gobin Teron pensi mei japon. Lapen Divinson Terang pen ajoksi mei kepha lamthe thanpon. Aluhi aman apeng pen 24 plus organization convener Litson Rongphar, Amarson Teron, Jiren Terang atum chetongdun. Mei along kethanpon ke 1954 pen rong asar atum kam keklempon abeng angthun si non ingthumpon thusi jakong kachelongthu alamthe thanpon. Lapen basapi atum hoi penta vamkok ke-er, pini ke-er thaklongle, enlonglelo pusi cheraipon. Lapen mei along bang 1000 sose armu chetongpon pensi mesen pen Karbi Rong Asar Amei pechunponlong. Kaziranga pen Thomson Terang, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Angthek kimi lo masi neli katheklong. Isi angthek kimi lapen isi apor kimi Karbi Anglong arat isi aphur kimu isi atomon mongoi nangkeram nichi pen kevan atomon bang nihang nasi puthot nangjak thu halabangso atomon bang non nanglepo pu neli. Labangso apor kimi nanglepo pusi neli labangso non neli ning chethe halabangso atomon si neli apor bang si non theklongpon pusi ning chethe. Lasi non apor neli mo labangso chatai along vanglo, chetonglo sar pu nanghangpo, vanglo ma sar, kardom sar, pohon arvak, ma nangkipi, neliphan non apor ma nangpi nangne. Neliphan nangkipi aman ihan sar nanghangne ma nangpi nangne, ilitum kechengsi man chipi nangne, emethang Karbi longri longpat aphan man chipi nang ilitum. Emethang khei longri longpat man chipi nang, pini ladak itum VIP kedo athak kangni aber kangni itum thang itum labangso chepek nangne. Athe a-Karbi akhei aphansi pini nangkevirji atovar loksi damsi, jongjong aphan ke man chipilo, jongjong aphan kachirunglo, jongjong aphan chechini chot, jongjong party, jongjong asong aphan nangli chechini rup nangli kopi cheli dolang te. Kechengsi ilitum si chechiniji pulote methang khei longri aphan chechini lang, laso aphi methang khei longri nangjokvan aphi lo pulo tangte ilitum methang aphan man chipi chipi nang, methang aphan chirung chirung nang, methang aphan ardi chipi chipi nang, itum poho charbak ling charbak, mir alek charbak ling charbak nang. Ta non apor ilitum mir alek kacharbak, non apor kachirung alek, non apor kachejar halabangso apor ilitum kalilang. Lapen non sonsuri alam ilitum dak lo, non Karbi akhei along nangkevirji atovar ke anuttin chejar lo ta, anuttin Karbi akhei aphan reng nangji pu aning kehang atum saisi lo non apor. Anuttin abang puta, ta non apor Karbi Anglong arat konat lo kedo ke. Neli non songkor aphli si klembom, songkor aphli atum ilitum kemang ke, ilitum kachohang pantar kali, Karbi Anglong mane inglong aso achatai Sixth Schedule area abang ke, Karbi atum inglong aso atum do-an atum mane methang alongri along kachechari ajakong ke latum methang jasemet pen ajakong do. Halabangso ajakong kedo ajoinesi, halabangso ajakong kedo Indian a-constitution ateng along mane det kekim aron ketok ateng aron si itum kachehang chot. Laso apotsi arnisi arni itum Diphu hiti anar verdang ring angjang itum nangchesong. Halabangso ring angjang nangchesong pen case nanglitum pilo chedamlo council kachari aron ateng pen ahok pen aron ateng pen. Inglong aso karaikom jima ningkan pharo ningkan suri phit labangso Karbi Anglong ser anglong kapaman verji aphan ke itum labang. La havar amei along ke kongchun bang. Ante pini amei, nanglitum rong asar amei aphuthak kechini than pachini ma? Oh, neli rong asar amei aphuthak kan itum kechehang lahelo, je itum penang an akemang dolo, setame plengji dokdok tame plengpledet, chunji dokdok ta chunchedet, lahai kado ingchi lahai. Lasi non abatai ke ako non ke armu kili ka porna leli. Council election. Ta council election ahut aphan kosonson si nelitum klemji ma, kosonsi damji ma pusi kadokave rong asar atum chepale. Si nelitum non ma cheparai thip kelang, tebon setame nelitum ke cheparai thip kelam thip kelang ponjirlo. Je la ahok ahak Karbi rong asar atum aphan pulote Karbi aphan lo mati. Kalang, kalang. Si along kaprek ke Karbi rong asar pu kavelo mati. Pini gaonbura do tahai, Chaudhary gaonbura pini anara do tahai. Seta Karbi rong asar pute Karbi apharman lo. Lasi la Karbi atum ke Karbi apharman karjap atum, lasi ke rong asar atum along kadokave don mekar atum anta aning isivet pen kedo biji ra. Non kevangji election along abang ke a-party langle puno ke. Hoitu BJP amonit tahai, Congress amonit tahai, ba non independent tahai. Tame nelitum abang ke amonit lang pen komat abang si nangkeklem piji ma laphan si nelitum ke. Aphuthak isi pini than pachini. Lasi jasemet pini Duarbagori labangso havar amei ahin pen rong asar krah Karbi rong asar amei ahin pen kabato pon labangso havar amei amei jasemet pen labangke isi havar amei isi constituency rally pusi itum kipu ponlo. Labangso along mang dak labangso arat do-an arong asar atum ko-an jakong chepharang unlo. Jasemet pen ke ilitum Karbi arat atum ke methang inglong aso atum ke rong asar atum an methang kachari kachalon pen chenglok do-an ason ta methang rong asar atum ajakong ke sitame pini arni an council atum kidi block. Council kachari atum aphan ningkan throksi kep pleng nang plengtang det pen pini arni rong asar ajakong pangtang nang pini arni si Karbi Anglong arat atum pachingthur nangpo halabangso abang aning kehang abang avedet lapuson theklong. Lasi jasemet pet labangke itum 2016 men nangchesong pon damlo rong asar atum ajakong ingtanglo pulo tangte don mekar atum ta ingtangpo, don mekar atum ta ingtanglo pone khei si chingthurpo halabangso matha pensi itum lapuson chesong pon vangbom. Si non abang jasemet pet abangke Karbi Anglong labangso rong asar atum ajakong abang kipi nai kenangsot lapen non labangso achatai alongsi, rong asar achatai alongsi Karbi akhei pachingthurji, Karbi akhei parengji, longri longpat pachingthurji pulo tangte nangli song amen pen chethak onglo, party amen pen chethak onglo, dhorom amen pen chethak onglo, kapadusi rong asar achatai along chingrum nang, party song dhorom chepathethepin pen rong asar achatai along chingrum pen ilitum Hemprek kehang punoi, nangli sonsuri khei chepajokji pu halabangso kachesong along do-an along abangta itum rong asar achatai pen klem pachun pon unji pu halabangso kapadusi atovar theklongsi labangso achatai pen kapangtang pon aphansi itum kabor-i. Tangte sir mo pen nanglitum chethanbom. Mane candidate kangvai puke rong asar pensi kangvai pon ma tangte ma tangte political hoi pensi kangvai. Kali, jasemet pet labangke rat pangri det labangso det ke lake rat pangri labangso det penang democratic country penang laso democratic country pulo tangte lake neli non hamphang asong alongsi dobom. Ba rong asar atum ke alanglitum ta hamphang asong mane rong asar atum ke lake amuka party ko mane a party pu rong asar atum ke lake chipu-un-elo. Lason athaksi sitame democratic country pulo tangte nangli apor angle tanglo pune lake vote ke jokvekpo bang jok abang pu punoi. Lasi non ke ilitum Karbi Anglong arat atum ke nangli sonsuri jat le klemdam, jat ason le klem puta det pen methang khei longri pen kacherap lok saise. Laso apot mangsi nangli council along komane pan pangniji pusi dak thengtut thenglong ason pangni lok kechokche. Council anu jok ason, anu jokpi ason nangmansi labangso a council ke archak dun thek nangji mati di. Laso apot abangsi labangso abangke rong asar atum neutral a body pusitame alanglitum lapu ta kali puta abe kali pusitame non apor abangke khei pen jat ta cherap lok apot rong asar atum non abangke kangvai halabangso kacharidun kelang charidun pen isi kejongdun klok kangvaidun alanglitum kenangsot laban labangso abang ta kangvai kachari labangso kadokave abang ta labangke rong asar atum jongjung ahin pensi labangke komane aphan ingdoidun chokji ma alangli nujok ason thengtut thenglong ason manme pen alangli council anujok arjak ason council archak dodun unji ma lapen Karbi Anglong arat archak dodun unji ma lapen dak khei longri longpat kapajok vani aphan abang lama alangli unji ma un-e ma abangke rong asar atumsi ame asitin ahavar asitin constituency alanglitum ahin si ahin pensi chingsaipo. Dak komane party mesen heno dak pu alam ladak ke kangvelo. Oke, nanglitum rong